Hindi mo nga nagkuha. Hindi mo nakasindi. Hoy, Jumbo. Hindi mo nakaklik. Tinapay. Wala kayong dalang pera? Shout out pala kay Mr. and Mrs. Ramsky na taga Iligan City. Hi, mga uncle. Ingat kayo dyan. Apay nagsalaan nyo? Nagsalaan nyo? Amo kawante. Luto activity daw ng Nangabak kayaw? Murakaw mantika ni Timan. Nangabak kayaw? Consolation prize lang nakalakad. Naglaing nagsala. Nagnugaw me. Atin na kaya mukaw tarlakan. Naglaing nagsala ka. Nagpintas mo uniform da. Sunod dama ayan dapat nagpagaro. Nagdalandama kini kalaban mo talaga expert lang ay talaga nga kwadya. Kami kuha kami first time namin na tumakan. Ah. Di bali nakala kayo pa consolation. Gardan siya. Ay. May kanyaton mo pagpadalong. Pagpadalong man sa unas. Apang kanya da ay, diretso palingkay. Sili kung kote pa kada dyan. Ay, padpadanong daw. Oh. Naggangot ang din. Kapag hindi ka una-una ang kawan niya. Hindi liklikod tayo ide. Madi. Padano manda. Pinapatubigan pala itong tubo mga kabiday. Sino ka dyan? Na? Sino ang lando? Ata? Taga dyan no ata? Di pamilya na. Sinatay. Nagbasi mo. Tabungan na. At balatong yun. O kaping ordawanan na eh. Kasi naburburasan mo ito. Pinadanuman nyo kumato yun ni Tarong. Ayaw ito sili niyo. Ay nani Jambon. Kasi naburasan mo tato eh. Balatong yun eh. Ang dami ng mga bunga. Ayan o. Mano nga kaban na ala yan. Ang garimot-mot kami ti utong. Talbusin na natin para iluto. Pero pawala na. Nagpadugtong mantikon niya. Ayan. Manguha muna kami mga kabiday. Maraming bunga mga kabiday. Na madinaala di pinagbidjok ta termorta. Madina pindot. Tamo ni Rina pang may kami buras pa data. Ti balatong. Tukunanan mo ina pero maminsan. Apa maminsampay. Apa ito maminsampay. Kinagadubunganan ni. Nagburasan niya di sir. Sinajag burburas dyan. Ni Becky. Murong usil ko in na dati ka
Asawa ni Kwa. Pero ado na. Kasi lang nagburasam mo data balatong mo atan ni. Gamit ay nagsursurusawan na ni ito lang ang ganda. Yung ditahan ay. Dita kami nagango-gangot sa kung babatit. Jay. Dito. At ang unang bunga. Babasit ito. Yung bunga na. Yung kalungkot. Pinagpintas sa data balatong nata. Nakaunado. Sis. Nakaunado. So nakaboros dati adotan. Amo mo di balatong mo. Kakas kagigin mo. Sisagkaysan ni. Kasi di balatong mo. Ato ni nagkundi oh. Nagangunan. Daming bunga. Dami oh. Bukas daw sila mamitas. Dami na oh. Ayan. Its glow carries whispers of your tenderness through time zones, through emptiness. Its glow carries whispers of your tenderness through time zones, through emptiness. In that lonely room, fear clawed the air, yet you stood tall, aflame against despair. I drown in crowds, laughter hollow and thin, but only your light melts the chaos within. Oh, fearless soul, chasing dawn, you cross storms to plant your song. Oh, darling, don't you see, the brightest star lives in your heartbeat. Your fire thaws winters in my veins. Your courage breaks the heaviest chains. Kindness like dawn, fierce and true. You're the compass the lost follow to. Silver moonlight, pure as snow, guiding every heart where you go, where you rise. The world turns its face. You're the sun wrapped in grace. Your laughter's a lighthouse through foggy nights. Your scars mapped galaxies, brave and bright. In a world half alive, half asleep, you're the anthem that makes mountains weep. They say love's a risk, a leap blindfold, but your name's the prayer my chaos folded. Take my hand, let fears unravel. With you, every storm's just travel. So let the universe shrink to a sigh. You're my forever sky. You're the moonlight never fade. My soul's home you've made. At
Tayo'y magkakape na. Na dadakpan mo lang ato yung sa banya. Kasi kinman. Mga lakumati sabwal. Ay, sabwal. Tubo na. Ya. Pangkain. Ay, sabay di akin. Dahil di man nang dadakol. Napamatan. Napain na. May aso. Mag-away ha. Hmm. Babae. Dito. Hmm. Na. Away kayo dyan. Sige. Why? Jumbo. Jumbo, wag kang mag-away Okay ka? Away-away ka dyan. Nakikidaan ka lang. Nakikidaan ka lang. Mag-away ka ba Ang laki ng ahas. Tara, uwi na tayo. Nagalaan da dato yung pinaggabordang nga road. Dinarigat dan ito nga kalyanan. Nya. Nagpustida. Bagman nagbalin ito ni kalsada. Nya. Ajay. Maala jay. May tinignan. Diyan eh. Agro-otik ko ah. Galot-galot. Kili-kili ko. Malay ka nagkatipon si kuning. Pupukawang ka, di mo mangmang. Mga gano'n, kinita lang kami. Kasi pinakita ko. Nga ako hindi balay doon. Pero maging may kain dito. Di ba doon? Sunod. Magayad, di suli na katugal. Oh, dapat. Maginapan sa ikaw man. Lo? Tatapay lang na 29 political man. Ay, 29. Sa 29, yung galing, tapit. Oh, tatapay lang ang pinag-iinom. Sino ang tani? Apay na. Ay, balan. Galak ti marong gay silain. Ay puti, na-snap naman na kita.